الله أكبر الله أكبر. والله يريد أن يتوب عليكم ويريد الذين يتبعون الشهوات أن تميلوا ميلا عظيما. يريد الله أن يخفف عنكم وخلق الإنسان ضعيفا. بسم الله الرحمن الرحيم. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. أما بعد فإن أصدق الحديث كتاب الله وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم وشر الأمور محدثاتها وكل محدثة بدعة وكل بدعة ضلالة وكل ضلالة في النار. Ikhwani fiddin rahimakumullah, para jemaah yang dirahmati Allah Subhanahu wa taala. Alhamdulillah, pada malam ini sekali lagi kita dapat meneruskan kuliah akidah kita, yang mana pada malam ini kita akan mempelajari satu bab di dalam kitab Tauhid yang ditulis oleh Syekh Muhammad bin Abdul Wahhab rahimahullah. Bab ini bertajuk Bab Qaulillahi Ta'ala Falamma atahuma salihan ja'ala lahu syuraka fima atahuma. Di dalam surah Al-A'raf ayat 189 dan 190. Wa qaulullahi ta'ala huwal ladzi khalaqakum min nafsin wahidah wa ja'ala minha zawjaha liyaskuna ilayha falamma taghashaha hamalat hamlan khafifan famarrat bih falamma athqalat da'aw Allah rabbahuma la in ataitana salihan lanakunanna minasy syakirin. فَلَمَّا آتَاهُمَا صَالِحًا جَعَلَا لَهُ شُرَكَاءَ فِيمَا آتَاهُمَا فَتَعَالَى اللَّهُ عَمَّا يُشْرِكُونَ. Ayat ini menyatakan tentang bagaimana Allah Subhanahu wa taala memberitakan walladzi khalaqakum min nafsin wahidah. Dialah, yakni Allah, yang telah menciptakan kamu dari satu jiwa ataupun daripada satu jenis, yaitu daripada Adam. Wa ja'ala minha zawjaha, dan yang menjadikan daripadanya zaujaha, istrinya, yaitu Hawa, liyaskuna ilaiha, agar ia tenang, agar ia tenang dan tentram dengannya, yakni dengan istrinya Hawa. Falamma taghashaha hamalat hamlan khafifan famarrat bih falamma asqalat da'aw Allah rabbahuma la in ataitana salihan lanakunanna minasy syakirin. Dan ketika mana taghashaha, ia melakukan hubungan dengan istrinya, lalu hamillah istrinya dengan
hamil yang ringan, yaitu di permulaan hamilnya. Kemudian berlalu masa setelah mana ia menjadi berat, yakni hampir melahirkan anak. Maka mereka berdoa kepada Allah, kepada Tuhan mereka, sekiranya Engkau berikan kami anak yang soleh, anak yang baik, maka sudah tentu kami menggolongkan diri kami, menjadikan diri kami orang-orang yang bersyukur. Maka ketika mana Allah memberikan mereka anak yang baik, lalu mereka menjadikan anaknya itu syuraka, yaitu sekutu-sekutu bagi Allah pada apa yang Allah telah berikan kepadanya. Maha suci Allah, maha tinggi Allah, maha suci Allah daripada apa yang mereka syirikkan. Ikhwani fid din rahimakumullah, ayat ini menyatakan tentang berita yang Allah Subhanahu wa taala nyatakan, beritakan kepada kita bahwasanya Dia telah mencipta manusia dari aslin wahid, daripada asal yang satu, daripada seorang, yaitu Adam. Dan Dia juga telah menciptakan daripada Adam istrinya, yaitu Hawa, agar Adam dapat tenang dan tentram bergaul dengan istrinya. Kemudian sebagai suami istri, maka tentulah mereka memenuhi syahwat, yaitu melakukan hubungan antara suami istri yang dihalalkan oleh Allah Subhanahu wa taala. Setelah itu maka hamillah istrinya, dan daripada awal hingga hampir melahirkan anaknya. Kemudian berdoa agar Allah Subhanahu wa taala memberikan mereka anak yang soleh, anak yang baik. Tak kala Allah Subhanahu wa taala memperkenankan, mengabulkan doa mereka dan memberikan mereka apa yang mereka minta, maka mereka pun menjadikan anak mereka itu sekutu bagi Allah, yaitu di sini mereka menamakan anak mereka Abdul Haris, di mana di dalam riwayat Abdul Haris, yang mana kita mengetahui menyandarkan nama kepada selain Allah adalah merupakan kesyirikan. Misalnya yang bukan nama Allah, menyandarkan kepada selain Allah merupakan kesyirikan. Contohnya ialah Al-Haris. Al-Haris ini bukan nama Allah, bukan nama Allah. Tetapi apabila dinamakan Abdul Haris, hamba kepada Haris, tidak boleh. Hanya boleh disandarkan kepada Allah. Misalnya namanya Abdul Wahhab. Al-Wahhab salah satu nama Allah. Jadi boleh disandarkan. Kalau menamakan macam diri saya ataupun orang lain, ialah dia menyandarkan, dia tidak boleh menyatakan Al-Wahhab tetapi Abdul Wahhab, hamba Allah. Tapi kalau ada orang yang menamakan hamba kepada si fulan, bukan selain nama Allah, misalnya Abdul Haris, hamba si Arif,
maknanya dia telah mempersekutukan dalam menamakan. Penamaan itu menunjukkan dia menyekutukan Allah yang sepatutnya hanya disandarkan kepada nama Allah. Abdullah misalnya, Abdul Aziz, Abdul Razak. Tapi kalau dinamakan Abdul misalnya dalam yang bukan selain nama Allah, Abdul Haris misalnya, maka sudah menunjukkan bahwasanya penyandaran itu yang ditujukan kepada selain Allah Subhanahu wa taala adalah syirik. Sebab menunjukkan hamba kepada si fulan. Berarti si fulan ini dia punya tuan ataupun penciptanya, dan itu tidaklah layak seseorang pun kecuali Allah Subhanahu wa taala. Jadi ini ayat ini memberi penjelasan kepada kita seperti mana yang dinyatakan oleh Ibnu Abbas dalam tafsirnya, bahwasanya menyandarkan hamba kepada selain Allah. Hamba dia sebut nama bukan selain Allah, berarti itu perkara yang syirik terhadap Allah Subhanahu wa taala. Baik. Dan kita akan lihat riwayat seterusnya di dalam bab ini, yang mana kalau kita pahami secara umum bahwa ayat itu ditujukan kepada Nabi Adam dan Hawa. Nabi Adam dan Hawa. Dan ada di punya riwayat yang lain, yaitu daripada Ibnu Abbas, tentang Nabi Adam dan Hawa. Tetapi riwayat ini adalah riwayat yang tidak sahih. Dan para ulama menyatakan bahawa sebenarnya yang diceritakan itu ialah zuriat Adam, bukan Adam dan Hawa, tetapi adalah zuriat mereka yang mensyirikan Allah Subhanahu wa taala. Dan kita lihat riwayat di dalam bab ini, yang mana terlebih dahulu kita menyatakan kedudukan riwayat, yaitu kita bacakan dulu riwayatnya di sini. Wa an Ibni Abbas fil ayat, daripada Ibnu Abbas mengenai ayat 189 hingga 190 dalam surah Al-A'raf itu, menghuraikan makna ayat itu. Falamma taghasyaha Adam hamalat fa'atahuma iblis. Ketika mana Nabi Adam melakukan hubungan dengan istrinya, yaitu Hawa, maka hamillah istrinya. Lalu datanglah kepada kedua-duanya iblis. Iblis datang kepada Adam dan Hawa. Lalu dia berkata, inni sahibukum allazi akhrajukum minal jannah. Sesungguhnya akulah sahabat kamu berdua yang telah denganku aku mengeluarkan kamu daripada syurga. Seperti mana dalam kisah dalam surah Al-Baqarah menyatakan bahwasanya Allah Subhanahu wa taala memerintahkan kepada Nabi Adam agar tidak mendekati dan memakan buah yang ada di pokok di dalam syurga. Tapi syaitan menggoda dan memperdaya Adam sehingga Adam melanggar perintah Allah. Kemudian Allah mengeluarkan Adam daripada surga dan ditempatkan di dunia. Yang menyatakan sesungguhnya aku adalah kawan kamu yang telah aku keluarkan kamu daripada syurga.
hendaklah kamu berdua mentaatiku, aw la yaj'alanna lahu qarnai ayyin fayakhruju min batnika fayashuffuhu, ataupun aku menjadikan anak kamu tu, zuriat kamu tu, yaitu qarnai ail. Makna di sini ialah kambing jantan, kambing hutan jantan yang keluar daripada perutmu, lalu dia mati. Wala af'alanna yukhawwifuhuma, dan aku akan melakukan perkara yang aku menakutkan kamu berdua. Lalu kedua-duanya pun, oleh kerana mereka ni takut, akhirnya mereka takut akan ancaman iblis ini, mereka pun menamakan anak mereka Abdul Haris, hamba kepada Haris, bukan nama Allah. Fa'abaya ayyuti'aha. Sebelum itu dia menyuruh untuk menamakan, iblis menyuruh kedua Adam dan Hawa menamakan anaknya yang bakal lahir itu Abdul Haris. Lalu keduanya enggan mentaati iblis. Lalu keluarlah ataupun lahirlah anak, tetapi anak mereka mati dalam keadaan meninggal dunia. Keluar tetapi mati, meninggal dunia. Kemudian hamil lagi, datang lagi iblis. Kemudian dia pun menyatakan seperti mana apa yang dinyatakan sebelumnya. Lalu kedua-duanya enggan mentaati iblis itu. Lalu keluar ataupun lahir anak tetapi tidak bernyawa. Kemudian hamil lagi, datang lagi iblis menceritakan, memberitahu kepada mereka seperti mana sebelum itu. Lalu akhirnya mereka pun takut bahawa anak mereka itu lahir tetapi tidak bernyawa. Lalu mereka pun menuruti apa yang diminta oleh iblis untuk menamakan anak mereka Abdul Haris. Maka yang demikian itu adalah tentang firman Allah, ja'ala lahu syuraka'a fima atahuma. Kedua-duanya menjadikan anaknya itu sekutu-sekutu, yakni bagi Allah pada apa yang Allah memberikan kepada keduanya. Hadis ini diriwayatkan oleh Ibnu Abi Hatim. Baik. Hadis ini dia punya status, derajat hadis ini. Ulama berselisih tentang kedudukan hadis ini, sama ada sahih ataupun dhaif. Namun yang jelas hadis ini telah didhaifkan oleh Al-Hafiz Ibnu Katsir di dalam tafsirnya, di dalam kitab tafsirnya, Tafsir Al-Qur'anil Azim karangan Al-Imam Ibnu Katsir. Sana dia mendhaifkan riwayat yang kita nyatakan tadi. Seterusnya Syekh Albani rahimahullah di dalam kitabnya Silsilah Ad-Dha'ifah nomor hadis 346. Kemudian boleh kita merujuk ulasan Syekh Ahmad Syakir, kitab ke atas kitab Tafsir At-Tabari. Syekh Ahmad Syakir ada mengulas kitab Tafsir At-Tabari. Kemudian kitab Al-Israiliyat wal Mawdu'at, kisah-kisah Bani Israel dan kisah-kisah yang palsu, karangan Ibn Abi Syaibah. Jadi itu diantara rujukan tentang
status status hadis ini, dan kita nyatakan di sini tentang apa yang dinyatakan ataupun diuraikan oleh Syekh Muhammad bin Shalih Al-Utsaimin rahimahullah. Dia nyatakan di sini di dalam mensyarahkan riwayat tadi, dia menyatakan wa hadhil qissah batilah, kisah ini tidak benar. Makanya kisah itu bukanlah ditujukan kepada Adam dan Hawa, tetapi dia adalah zuriat Adam, artinya manusia yang lain yang mensyirikkan Allah Subhanahu wa taala. Dia menyatakan di antaranya ialah menyatakan syekh ini kisahnya adalah batil daripada beberapa sudut. Kalau kita lihat, dia menyatakan sini Syekh Muhammad bin Shalih Al-Utsaimin rahimahullah, dia menyatakan ia bukanlah khabar riwayat yang sahih daripada Nabi sallallahu alaihi wasallam, dan berita-berita ini tidaklah dapat diterima kecuali berdasarkan wahyu. Ibnu Hazm rahimahullah menyatakan tentang kisah ini, innaha riwayatun khurafah maghzubah maudhu'ah. Ia merupakan riwayat yang khurafat, yang tidak ada asal usulnya, yang dusta dan palsu. Itu dari segi riwayat ataupun kedudukan. Kemudian sekiranya kisah ini ditujukan kepada Adam dan Hawa, tentulah keadaan kedua-dua mereka ini sama ada mereka bertobat daripada syirik ataupun mereka mati di atas kesyirikan. Ini adalah sesuatu yang tidak berlaku kepada mereka. Kita tahu bahawa Adam alaihissalam dan juga nabi-nabi yang lain, mereka ini adalah manusia-manusia yang sangat menjauhi kesyirikan, sangat menjauhi kesyirikan. Dan dinyatakan oleh Syekh bahwasanya para anbiya maksumun minasyirk bittifaqil ulama. Para nabi ini, mereka ini maksum, terpelihara daripada melakukan kesyirikan mengikut kesepakatan ulama. Dan juga selain daripada itu, terdapat hadis yang sahih tentang hadis asy-syafa'ah, bahwasanya manusia akan mendatangi Adam alaihissalam dan mereka minta syafaat daripada Adam alaihissalam. Lalu Adam alaihissalam memberi keuzuran, tidak dapat memberikan syafaat kerana dia menyatakan bahawasanya dia telah melakukan maksiat, yaitu memakan pokok buah yang ada di pokok di dalam syurga, itu sebagai maksiat. Dan kalaulah sekiranya dia kesalahannya mensyirikkan Allah Subhanahu wa taala, maka mana mungkin dia lebih-lebih lagi dia tidak dapat memberikan syafaat. Jadi kesimpulannya di sini ialah riwayat ini adalah riwayat yang tidak sahih, dan dinyatakan juga akhir ayat itu, kalau kita lihat
akhir ayat itu, fata'alallahu amma yusyrikun. Fata'alallahu amma yusyrikun, maha tinggi Allah daripada apa yang mereka syirikkan. Bukan dua orang tapi mereka, yaitu ramai manusia yang mensyirikkan Allah, tetapi tidaklah Nabi Adam dan Hawa. Kemudian kita beralih kepada keterangan yang seterusnya, ataupun di akhir bab ini dinyatakan fihi masail, ada beberapa persoalan ataupun perkara. Jadi di mana yang kita nyatakan bahwasanya dalam agama ini dia ada dua, persoalan dan petunjuk, persoalan dan dalil. Jadi semua urusan agama ini, persoalan agama ini ada dia punya dalil, ada dia punya keterangan. Kerana Allah Subhanahu wa taala telah menyempurnakan agama ini dengan diutusnya Nabi sallallahu alaihi wasallam untuk menyampaikan dan menyempurnakan agama. Maknanya kalau sempurna, tidak ada yang kurang. Semuanya telah dijelaskan. Makanya kita dituntut untuk mengenal agama kita ini berdasarkan kepada dalil, mengikut dalil, bukan mengikut orang, bukan mengikut adat, bukan mengikut jamaah, bukan mengikut orang lain walaupun mereka itu ramai. Tetapi semua manusia itu akan ditanya tentang amalan mereka itu, apakah dasarnya, mengapa engkau melakukan amalan ini, apa hujahmu. Jadi tentulah hujah itu sudah ada dan termaktub dalam Al-Quran dan juga hadis Nabi sallallahu alaihi wasallam. Di dalam bab ini yang pertama, persoalan yang pertama, tahrimu kulli ismin mu'abbadin li ghairillah. Haram semua nama yang disandarkan kepada selain Allah. Maknanya menggunakan hamba, tetapi disandarkan hamba itu kepada selain Allah. Yang patutnya, yang semestinya apabila kita nak menamakan, maka kalau kita nak menamakan abdun, kita mestilah menyandarkannya kepada Allah, tidak kepada yang lain. Misalnya Abdullah, hamba kepada Allah. Tidak boleh disandarkan hamba itu kepada nama selain Allah. Kemudian yang kedua, tafsirul ayah. Tafsirul ayah di sini tentang tafsir ayat. Seperti mana yang kita nyatakan tadi, tafsir ayat itu ialah bukanlah ditujukan kepada Nabi Adam dan Hawa, tetapi ia dilakukan oleh manusia yang lain, kalangan zuriat Nabi Adam yang melakukan syirik pada Allah Subhanahu wa taala. Kemudian sebelum itu ada lagi riwayat di sini, masih ada di sini yang belum kita nyatakan di sini. Baik. Qala Ibnu Hazm, ittafaqu ala tahrimi kulli ismin mu'abbadin li ghairillah ka'abdi amrin wa abdil ka'bah wa ma ashbaha zalik.
Ibnu Hazm menyatakan di sini, ulama telah bersepakat tentang haramnya semua nama yang dihambakan kepada selain nama Allah. Maknanya seperti hamba Amru, Abdu Amru, hamba Amru, Abdul Ka'bah, hamba Ka'bah, dan yang seumpamanya. Misalnya Abdul Hussein, tak boleh. Hussein itu bukan nama Allah. Jadi yang perkataan hamba ini mestilah disandarkan kepada nama Allah sahaja. Misalnya hatta Abdur Rasul, tak boleh juga. Hamba Rasul, ataupun Abdul Masih, ataupun Abdul Ali, dan yang seumpamanya. Hasya Abdul Muttalib, kecuali Abdul Muttalib. Ini ada pembahasannya di sini seperti mana yang dinyatakan oleh Syekh Muhammad bin Shalih Al-Utsaimin rahimahullah. Dia menyatakan di sini ialah perkataan Ibnu Hazm ini ada masalah yang akhirnya, yaitu kecuali Abdul Muttalib. Sebenarnya ia tetap tidak boleh, tidak ada pengecualian Abdul Muttalib. Maka bagaimana pula perkataan Nabi sallallahu alaihi wasallam? Dia pernah menyatakan, Nabi pernah menyatakan, ana banu Abdul Muttalib, saya anak Abdul Muttalib. Penyebutan Nabi tentang anak Abdul Muttalib bukanlah suatu perkara yang ia setuju. Hanya memberi khabar, dalam bahasa khabar, bukan itu suatu penetapan. Dia hanya menyebut saja, tetapi tidak bermakna dia mengikrarkan, mengiktiraf, menetapkan tentang bolehnya menamakan Abdul Muttalib. Dan tidak ada di setelah itu, di zaman Nabi sallallahu alaihi wasallam, bahwa Nabi pernah menamakan nama seperti itu, dan ia juga tidaklah juga ada pada para sahabat baginda sallallahu alaihi wasallam, dan dia tidaklah pernah mengakui, mengiktiraf seseorang untuk menamakan Abdul Muttalib. Maka tidak ada di zaman Nabi ataupun selain daripada dia punya Datuk Abdul Muttalib, itu saja yang dinamakan sebagai Abdul Muttalib. Juga seperti mana apa yang diucapkan oleh Nabi sallallahu alaihi wasallam, innama banu Hashim wa banu Abdi Manaf syai'un wahid. Sesungguhnya keturunan suku Hashim dan suku Bani Abdu Manaf, di situ ada hamba Manaf, adalah suatu yang adalah satu. Maknanya bukan berarti Nabi SAW setuju dengan penamaan itu, cuma dia mengkhabarkan sahaja, mengkhabarkan tentang hal itu. Wa an Ibni Abbas fil ayah. Ini yang tadi kita nyatakan, dan telah kita nyatakan status ataupun kedudukan riwayat yang tidaklah sahih. Kemudian setelah itu diriwayatkan oleh Ibnu Abi Hatim, walahu bisanadin sahih an Qatadah qala syuraka'u fi ta'ati wa lam yakun fi ibadati. Ini ada yang menyatakan sanadnya sahih, tetapi yang sahih adalah dhaif ataupun batil. Daripada Qatadah menyatakan syuraka maknanya dalam mentaatinya bukan
dalam rangka beribadat kepadanya. Bukan dalam rangka beribadat kepadanya. Jadi ada perbezaan di antara ketaatan dan peribadatan. Contohnya, apabila seseorang itu menyuruh orang lain melakukan maksiat terhadap Allah, maka dia melakukan maksiat karena dia mentaati orang yang menyuruhnya. Adakah dia berbuat syirik? Tidak. Dia hanya berbuat maksiat. Maknanya dia mentaati orang tersebut dalam perkara maksiat terhadap Allah. Tetapi berbeza dengan peribadatan. Kalau dia beribadah, menunjukkan ibadah kepada orang itu, maka itulah dinamakan syirik pada Allah Subhanahu wa ta'ala. Jadi ada perbezaan seperti mana yang dinyatakan oleh Qatadah rahimahullah, tetapi riwayat yang kita nyatakan tadi adalah tidak sahih. Walau bisanadin sahih an Mujahid fi qawli la in ataitana salihan qala asfaqa alla yakuna insanan. Juga maksudnya di sini ialah, dan dengan sanad yang sahih daripada Mujahid tentang ayat sekiranya engkau memberikan kami anak yang baik, maksudnya ialah mereka asfaqa alla yakuna insan. Mereka, yaitu dalam riwayat yang dinyatakan ditujukan kepada Adam dan Hawa, tetapi sebenarnya tidak benar. Adam dan Hawa ini maknanya mereka takut anak yang bakal lahir itu bukan manusia, tapi haiwan ataupun jin. Makanya mereka lain ataitana salihan, sekiranya engkau memberikan kami anak yang baik. Anak yang baik di sini ialah manusia yang sempurna, bukan haiwan ataupun bukan jin dan yang seumpamanya. Wa zakara ma'nahu 'anil Hasan wa Sa'id wa ghairihima, dan telah disebutkan maknanya daripada Hasan juga dan Sa'id dan selain daripada mereka juga. Jadi itu tentang makna ayat yang kita nyatakan tadi, dan kita kembali kepada masail. Yang pertama tadi ialah haram semua nama hamba yang disandarkan kepada selain Allah. Misalnya misalnya Abdul Haris, ataupun Abdul Husain, ataupun Abdul Rasul, tidak boleh. Mestilah Abdu kemudian disandarkan kepada nama Allah sahaja. Karena apabila dipahami hamba kepada makhluk, memang tidak patut. Kita ini semuanya adalah hamba kepada Allah Subhanahu wa ta'ala. Jadi dari segi penggunaan nama itu adalah menunjukkan kesyirikan kepada Allah Subhanahu wa ta'ala. Yang kedua adalah tafsir ayat yang telah kita nyatakan tadi, dan yang ketiga ialah anna hadza syirk fi mujarradi tasmiyati lam taqsad haqiqatuha. Dan katanya di sini syirik seperti ini adalah hanya sekadar disebut, hanya sekadar disebut sahaja, hanya disebut tetapi tidaklah maksud hakikatnya. Maksudnya di sini ialah berdasarkan kepada apa yang dinyatakan daripada Ibnu Abbas radhiyallahu anhuma tentang tafsir ayat. Tetapi yang sebenarnya syirik jenis seperti ini adalah hak
ada berlaku, dan ia berlaku di kalangan Bani Adam, tidak berlaku pada Adam dan Hawa. Makanya Allah Subhanahu wa taala menyatakan ayat yang seperti itu, ayusyrikuna ma la yakhluqu syai'an wa hum yukhlaqun. Adakah mereka mensyirikkan kepada apa yang dia tidak ciptakan sesuatu, wa hum yukhlaqun, sedangkan mereka itu diciptakan. Maknanya adakah manusia ini mensyirikkan kepada yang tidak mencipta? Mereka menyebutkan kepada makhluk yang tidak berupaya untuk mencipta apapun. Mereka mensyirikkan sesuatu yang tidak dapat mencipta, maka sesuatu perkara yang tidak patut dilakukan oleh Bani Adam ataupun manusia. Kemudian yang keempat, anna hibatallah lirrajul albint sawi minan ni'am. Juga di sini pemberian Allah kepada seorang lelaki dan anak perempuan adalah sama juga merupakan nikmat yang Allah berikan. Maknanya di sini pemberian anugerah Allah Subhanahu zuriat ini sama saja, lelaki ataupun anak lelaki ataupun anak perempuan, semuanya adalah nikmat daripada Allah Subhanahu wa taala. Dan di dalam ayat itu mereka meminta apa? Anak yang baik, anak yang baik. Dan kita lihat bahawasanya orang masyarakat di zaman jahiliyah, mereka tidak menyukai anak perempuan. Kalau mereka mendapati lahir anak mereka anak perempuan, maka berubah wajah mereka dengan muka yang tidak suka lah, menunjukkan mereka tidak suka anak wanita, sehingga mereka itu sanggup menanam anak mereka karena malu bahwa anak mereka itu adalah anak perempuan. Jadi dalam hal ini maknanya semuanya adalah nikmat dari Allah Subhanahu wa taala, sama ada anak itu lelaki ataupun anak itu perempuan, maka semuanya wajib kita syukuri. Yang kelima, zikru salaf al-farqu baina syirki fi ta'ah wa syirki fil ibadah. Jadi telah disebutkan juga oleh ulama as-salaf perbezaan di antara syirik, perbezaan syirik dalam ketaatan dan syirik di dalam beribadah. Di sana ada perbezaan di antara seperti mana yang kita nyatakan tadi, ketaatan dan ibadah. Namun apabila ketaatan itu disandarkan, apabila ketaatan itu maknanya disandarkan kepada Allah, maka ia tidaklah ada perbezaan lagi di antara ketaatan dan ibadah. Adapun ketaatan yang disandarkan kepada selain Allah, maka ia bukanlah ibadah. Seperti kita mentaati Rasul sallallahu alaihi wasallam, namun kita tidaklah beribadat kepadanya. Kita taat kepada Rasul,
tapi bukanlah kita beribadah kepadanya. Jadi dinyatakan di dalam seperti mana yang kita nyatakan tadi, ada perbezaan di antara ketaatan dan ibadah. Mentaati dan beribadah kepada selain Allah Ta'ala. Baik, jadi selesai bab ini dan insyaAllah kita akan sambung kuliah akidah kita untuk bab ataupun tajuk yang berikutnya di dalam kitab Tauhid ini. Untuk ini yang dapat kita sampaikan tentang bab ini. Mudah-mudahan Allah Subhanahu wa taala memberikan pada kita akidah yang sahih dan menjauhkan kita daripada akidah-akidah yang batil, akidah terutama yang membawa seseorang itu kepada kesyirikan pada Allah Subhanahu wa taala, dan di antaranya ialah perkara-perkara yang telah kita pelajari sebentar tadi, bagaimana kita mestilah menjauhi perkara-perkara sama ada ucapan ataupun perkataan, perbuatan yang mengarah kepada kesyirikan terhadap Allah Subhanahu wa taala. Aqulu qouli hadza wa astaghfirullah li wa lakum. Wa sallallahu ala Muhammad wa ala alihi wa sahbihi wasallam. Alhamdulillahi rabbil alamin. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. وتوبوا إلى الله جميعا أيها المؤمنون لعلكم تفلحون.